Contrôle Z, le podcast pour bien s'endormir. Sommeil, Cosmos. Installez-vous dans la posture la plus confortable pour vous. Vous pouvez changer cette posture à tout moment. L'écoute de cet audio va vous aider à plonger dans un sommeil profond toute la nuit. Il n'y a rien à faire que de laisser faire votre inconscient. Il sait vous guider pour entrer efficacement, durablement dans l'univers du bien dormir jusqu'à l'heure programmée de votre réveil. Déjà, vos paupières se ferment. Vous pouvez commencer à voyager à travers le temps et l'espace, dans cette bulle de bienveillance, de protection. Dormir est essentiel et vital. Nous passons un tiers de notre vie à dormir. Cette capacité est naturelle. Nous avons chacun notre sommeil. Dans notre cerveau, il y a une horloge biologique interne qui gère et règle tous les processus veille-sommeil de notre corps. Ces processus sont automatiques et ne dépendent pas de notre mental. Vous respirez, votre cœur bat, les cellules vivent, elles se renouvellent. Elles produisent les substances nécessaires au bon fonctionnement de tout votre corps et de votre esprit. Parfois, des situations, des événements externes ou internes viennent déstabiliser cette belle horloge biologique interne. Alors, si vous écoutez cet audio, probablement vous avez des difficultés à trouver le sommeil. Il y a des raisons quand on dort mal. Une des raisons est souvent le stress, quand on ressasse les pensées, les idées dans la tête qui tournent en rond. Quand on pense à ce qu'on n'a pas fait, ce qu'on aurait dû faire. Le bruit de ce mental déclenche un état d'hypervigilance. Difficile de trouver le calme et de plonger dans les bras de Morphée. Pour calmer le mental, il suffit d'apprendre à revenir dans la conscience du corps. Et vos yeux sont de plus en plus lourds. Et maintenant, ils sont fermés. Soyez observateur de vos pensées. Laissez-les glisser sur l'écran de votre conscience, tels des nuages qui passent dans le ciel, qui évoluent tranquillement. Et puis les nuages, ils deviennent de plus en plus blancs, cotonneux. Juste envie de se poser sur un de ces nuages pour voyager encore différemment. Déjà, vous ressentez cette légèreté qui évolue tranquillement au rythme du son de ma voix. Alors vous sentez que vous plongez facilement dans votre espace intérieur, dans cette bulle d'endormissement. Vous commencez déjà à voyager, à partir dans le monde des rêves, pendant que votre inconscient vous nettoie de toutes les tensions, du stress accumulé durant toute la journée. Il vous libère de tout ce qui vous encombre, votre esprit, votre corps s'envole au rythme des sons, de la voix, des autres sons. Et vous vous sentez dans cet enveloppement doux, bienveillant, rassurant. Ma voix devient votre voix intérieure. Elle vous accompagne.
Venez un instant vous poser dans votre souffle. La respiration devient consciente. J'inspire. J'expire. Faites quelques respirations encore. J'inspire. J'expire. Au rythme des vagues, des sons et du souffle. J'inspire. J'expire. J'inspire. J'expire. J'inspire l'oxygène. C'est un calmant naturel. Les 80 milliards des cellules du corps s'apaisent instantanément. Quand j'expire, je peux voir se dissoudre dans ce souffle tout ce qui me gêne, tout ce qui m'encombre, et je sens cette légèreté dans cette bulle où je rêve, où je poursuis mon voyage. Alors je m'endors dans les bras de Morphée. Le son de la nature, le murmure de la voix, la profondeur du silence me plonge plus profondément dans le sommeil, enlacé dans les bras de mon gardien de la nuit. Il fait ce qu'il a à faire, m'apprendre à dormir efficacement, durablement, comme c'est dormir un bébé des petits poings fermés et qui sourit en dormant. Je voyage dans cette bulle de magie. Je survole la terre. Tout est calme. Le crépuscule est annonciateur du dormir. Je survole les forêts. Je peux voir les animaux qui se précipitent à rentrer dans leur demeure. Je survole les champs. Le crépuscule parsème les rayons du soleil dans une clarté sublime. Et puis, je vois les fleurs qui se referment. Je survole l'océan. Et je vois un dauphin à la surface. Et déjà, il s'empresse de plonger dans les profondeurs pour simplement se poser et dormir. Et je plonge un peu plus profondément dans mon espace de sommeil. Puis, d'un seul coup, le soleil disparaît à l'horizon. Une douce obscurité, plus silencieuse encore, me plonge dans un sommeil encore plus profond. Et là, sur l'océan, des milliards d'étoiles scintillent. Dame Lune se reflète aussi dans un rayonnement subtil où j'entends la lune blanche, lui dans les bois. De chaque branche part une voix sous la ramée. Ô belle nuit, l'étang reflète, profond miroir, la silhouette du saule majestueux où le vent berce. Rêvons, c'est l'heure. Un vaste et tendre apaisement semble descendre du firmament que l'astre hérisse. C'est l'heure de dormir dans les bras de Morphée, de son gardien du sommeil. Le soleil a disparu, il est ailleurs. C'est comme si le temps s'arrête.
On dit d'ailleurs que le soleil est l'horloge de l'univers. Où suis-je ? Je suis juste là, dans ce cocon puissant de sommeil, où je laisse faire. Il n'y a rien à faire que de laisser la magie du dormir s'opérer. La lumière mystérieuse des étoiles m'attire. Plus je m'approche d'elle, plus chaque étoile palpite de lumière au rythme des pulsations de mon cœur, tranquille. Cette énergie apaisante diffuse dans tout le corps une sensation de bien-être, d'assoupissement essentiel. Je suis dans ce manteau de sommeil, à l'abri. Je n'entends presque plus la voix. Elle devient un murmure, tout est feutré. Les bras de Morphée me bercent, à droite, à gauche, de haut en bas, de bas en haut. Je suis bien dans ce cocon de sommeil, dans la bienveillance, la protection, la sécurité. Je peux dormir profondément. Tout va bien, tout va très bien. Pendant que je plonge plus facilement encore dans un sommeil très profond, dans l'univers des sons. J'apprends à dormir chaque nuit efficacement pour passer d'une phase à l'autre jusqu'au matin. J'ai confiance en moi, en mon inconscient. Il est le guide de la nuit et il intègre toutes les ressources, les capacités pour pouvoir dormir chaque nuit dans ce sommeil profond, réparateur, régénérateur. J'intègre le mieux dormir et tous les processus du savoir dormir chaque nuit comme une évidence. La voix devient une vibration légère. Ces ondes subtiles m'accompagnent dans la profondeur du dormir. Dormir, dormir. De façon spontanée. À chaque fois que j'en aurai besoin. J'aurai juste à plonger dans cet univers, à prononcer le mot dormir et à respirer. Je suis le souffle léger du sommeil.